Olemekezeka leo kuli kanthu kokanthula nsizasi anthu munakozeka kukuchedwa kucha kuti tikavotedi nthawi ino mundilole mkulu wa Chinyamata dziko lonse onabo Chisale Chisale DPP woye pepani chifukwa cha nthawi maulemu wonse apereka kale ndingopereka ulemu kwa Vice President Onabogangata malaji ma advisors wonse ma directors ma deputy director maulemu wanu Achinyamata tilipo apa tamuevani pita Muthalika akukuonerani pano pa TV tamuevani Aliyense muefe uko pita Muthalika muefe zikomo kwambiri ndikutsimikizireni kuti akuonani ndikupatseni ulemu Achinyamata nonse amene muli pano angakhale mwabwera musanadye nanga mwadya inu kukabaza mwakapezako ka 5 tambala ndiye anzanga aja amandiuza kuti iyayi ife kwa jinsapo tikumapatsa ngongole mwalandira ngongole inu Achinyamata ine Peter Muthalika wandituma kuti iyeyo mukampatsa voti pa 16 September kumapita uko chaka chamawa adzakupangirani zofuna zanu ma technical college aja anasiya aja kunoko kuli Achinyamata ambiri okuti technical college kuyenera kubwera pati pano kuti Achinyamata muzidzaphunzira kukonza njinga za moto zakapalasa chifukwa madobadoba akungotikonzera mwa chinyengo njinga za moto zimenezi kuti izi zichitike Achinyamata anzanga ndikupempheni kuli kalembera tiyeni tipite tikalembetse ndipo tikalembetsa tidzampatse voti Peter Muthalika akadzangowina Anyamata nonse mudzangomuyang'ana Peter Muthalika kuti tsopano ayambe kutithandiza zinazi mukuzionazi akhululukireni Mungu ayang'ana zikomo kwambiri zikomo zinazi Mungu ayang'ana inu yang'anani Peter Muthalika takamvoterani muone zimene iye azakuchitireni pepani chifukwa cha nthawi msonkhano usi wanga ndi wa Vice President ndineneko pang'ono anzathu amene mwayima kunsewu amene basa amene mmaganiza kuti mukhoza kumamenya anthu mitundu yake sino eyoyi ingonyamukani kumene muliko mudzipita ndikutsimikizireni nonse muli apa palibe amene angamenyedwe ngati ine ndilipo ndipo ndikukutsimikizirani uku nonse palibe mungamenyedwe ngati ine ndilipo muli bize molomoti muzikapanga misonkhano yanuko mwakhuta kakati kalongonda wanu kumeneko muliya tikasokoneze msonkhano zonsezo zandipeza ndipo ndadziwa kale ndipo ndithana nanu ndikuuzeni abale yanga ndikuuza mtundu wonse wa Malawi mudziko muno timadalira Malawi Defense Force ena mmangoti army mwanimvetsetu tikachoka pamenepo timadalira Malawi Police Service ndipo timadalira koma kapali pano kuti ndikuuzeni ndikhoza kukuuzani kuti 100% nonse muli apa mudzipatsa ulemu Malawi Defense Force chifukwa iwo salowerera ndale ndipo kulibe olonsitikali mmodzi mungampeza kupanga ndale kulibeko pamene ku polisi alipo folo ndatangati folo ni ma politicians ine nali nsitikali wa Malawi Defense Force ndipo ndinagwira ntchito ndi Bingu wa Muthalika ndinagwira ntchito ndi Bakiri Muluzi ndinagwira ntchito ndi Peter Muthalika mpaka na pano
simunganinamize yayi. Ndengati apolisi follow ngati akudzoti oni ma politicians asiye ngati mene nasira ine kuti ndizajoine izi. Zikundikhumudwitsa. Ndanena izi chifukwa chachani? Tinali ndi msonkhano kunchinji. Ine kutenga foni kwayimbira akuluakulu awo apolisiwo. Akuluakulu uku anyamata achinga nsewu. Ndipo iwo amangozembazemba. Bwanji mulankhule ndi uyu. Ndeni nafusa. Mukayika road block ya irigo. Paja lamulo limati chiyani? Anathawa. Nangoti foteki. Ndikitenga malamulo mmanja mwanga. Ndipo ndipita kuti? Ndiye ndikunena lelo. Ngati polisi sizikachotsa anthu amene ayikira anzawo road block, ife tigwira ntchito toka. Ndipo ndikunena, ndipo sitikuopa. Muuzane kumene koko muuzane. Ndati mulipo follow the last policy yonse ndi abwinobwino ilibe vuto. Mukamaona polisi aja musawade. Ndabwinobwino ndati alipo follow amene ali ma politicians koma kugwira ntchito ku polisi. And I'm not happy. Anthu athu asavutike chifukwa cha abwa mpina kakakabwa ndakulu kunyinda. Ndikuchenjeza. Ndikuti ifeso tinacho chitetezo chathu chachikulu kwambiri. Koma sitikufuna kuti tiputane nawo. Ndiapemphe apolisi follow amenewo. Ndiapemphe chonde. Akamva uthenga uku kwachitika zinthu athamange. Akagwire ntchito. Zinthutu zimasintha. Ndikuuzeni ine nthawi imeneyo ndili ndi malemu a bingu. Inakhala ngati switch. Inangoti tang. Zinthu zonse kusintha. Andapita Joyce Banda. Kukatenga chani? Mpando. A Joyce Banda. Ndipo IMCP. Ndikuchenjezeni. Polisi imene mukuinyadira leloyi. Kungoti inu mwaluza. Ndi ma seconds yonse imanguti waa. Kwapita muthalika. Ndipo ndikukuuzani. Ndi ntchito yanga ya usilikali. Ndi ntchito yanga. Samalani apolisi ndikuchenjezeni. Samalani. Muli ndi ana, muli ndi mkazi, muli ndi makolo anu. Gwirani ntchito mwa uprofessional. Osagwira ntchito mokondera iyayi. Koma mukangoti ati Chisale kamangeni speed muli kwa Chisale. Takonzani zinthu zimenezi. DPP yasangalale, IMCP yasangalale, UDF yasangalale, Ford yasangalale. Zipani zonse zili mdziko muno idalire kuti ndi polisi. Mukakumana ndi sitikali wakuame muzingomuza kuti wawa ndala wawa. Chifukwa amene ajandiwaita kuti apatse ulemu. Even na polisiwo tapatse ulemu. Koma follow yawo follow. Siwinake ndikutchulani mayina. Ndipo ndikunena zona ndikutchulani mayina. Enough is enough. Osatitengera kuntoso. Thank you.